Estatístika Hospital Nasionál no parte governu fó sai dadus ne'ebé diferente kona-ba númeru mortalidade tinan 2024 iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Antes ne'e, iha loron 16 fulan Janeiru, iha audiénsia públika ho deputadu sira kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2023 iha Parlamentu Nasionál, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino deklara, dadus mortalidade Hospital Nasionál tinan 2024 tun, kompara ho tinan 2023, no mós menus husi pursentu ne'ebé Organizasaun Mundiál Saúde define. Tuir padraun Organizasaun Mundiál Saúde, normalmente tratamentu pasiente durante oras 48 iha ospitál hafoin mate tenke menus husi pursentu 25, no mate iha emerjénsia tenke menus husi pursentu 45. Maibé tuir dadus estatístika husi Hospital Nasionál iha tinan 2024, pasiente ne'ebé mate durante oras 48 aumenta ba pursentu 29, no pasiente ne'ebé mate iha emerjénsia sa'e ba pursentu 53. Taxa mortalidade netu, ka NDR, 29 por mil, ka angka kematian, ka pasiente ne'ebé mak mate liu hosi 48 horas, 29 por mil. Enkuantu pasiente ne'ebé mak mate menus hosi 40 horas, ne'e 53 por mil. Sira ne'ebé mak mate menus husi 48 horas, ne'e inklui mós sira ne'ebé mak mate iha dalan. Bainhira pasiente mai mate kedas iha dalan, iha uma, iha dalan, molok to'o iha emerjénsia. Inklui mós pasiente sira ne'ebé maka inan isin-rua ninia oan mate iha kabun-laran. Ne'e inklui hotu iha taxa mortalidade brutu. Enkuantu ba taxa mortalidade netu ne'ebé mak liu hosi 48 horas ne'e halai liu ba iha pasiente ne'ebé mak mai ho komplikasaun grave, komplikasaun todan, inklui pasiente ne'ebé maka ho moras tama ona ba kategoria kuidadus paliativus. Husi pasiente hirak ne'ebé mate durante oras 48 no menus husi oras 48, maioria aprezenta ho moras ne'ebé króniku. Haree maioria pasiente ne'ebé mak mai ne'e ne'e, mai ho kondisaun ne'ebé mak króniku tiha ona. Króniku, sira mai, dala ruma mai ho moras atakasaun fuan, sira mai ho moris króniku sira seluk, hanesan fallansu ba iha órgaun-órgaun ne'ebé mak importante, hanesan rins, no buat sira seluk, balu mai ho moras pulmaun, tuberkuloze, no sira seluk tan, balu mai ho kankru, ne'ebé mak ho stadium lanjut, entaun tama hotu ona ba iha kuidadus paliativus, palliative care. Ida-ne'e maka durante ne'e ita bele rejista iha HNGV. Dadus mortalidade ne'ebé aumenta tanba pasiente ne'ebé mak baixa iha Hospital Nasionál iha tinan 2024, hamutuk 24.000 liu, husi númeru ne'e 22.000 mak rekupera no fila ba uma, no balun transfere ba halo tratamentu iha rai-liur. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.